Et salut les boys et les girls, c'est Zekboy, j'espère que vous allez bien, et puis moi ça va bien. Je tourne cette vidéo le 3 mai, là où vous aurez ce matin à 11 h la vidéo. Ben moi, il aura déjà sorti pendant que je filmerai ici. Ça maintenant, là on est le 3 mai, je suis content pour ce retour, j'avais envie de retoucher à ce jeu. Parce que Pokémon ça fait toujours plaisir, et puis toujours le fait de la stratégie, vu que c'est un Nuzlocke. La dernière fois, nous avons capturé Luan, notre feu-rêve. Feu-rêve. Et notre but, c'est de s'entraîner sur cette route. Là, vu que c'est le jour, est-ce qu'on aurait eu d'autres Pokémon justement en voie de boîte? Et niveau 22. On va le switch. Oh, Feu-rêve Luan en version de dos est vachement joli. J'ai baissé encore la musique du jeu pour qu'il soit un son moins fort, mais comme à chaque fois je pense que le son du jeu est assez fort. Faut que je parle fort du coup de mon côté aussi. Par ici, la plupart des gens travaillent dans les fermes, c'est du sacré boulot, mais si je vous en prends autant d'or. Continuons ici qu'on n'a pas pu y aller. Des Pessiam, je connais pas du tout ce que c'est. Puis je sais pas si ça sert à quelque chose de prendre des... Excuse-moi. On va pouvoir voir si s'il est type fée. Ouais, c'est bien ça, il est type fée. Ouais. Et les Pokémon de l'adversaire sont quand même niveau 26. Hein. On n'est pas très loin niveau. Ouh. Ah, évidemment. C'est pas... ça n'est pas la meilleure attaque, hein, surtout... J'hésite à revenir en arrière pour peut-être acheter une pierre nuit, justement, pour Forêt. Il est paralysé, mon Lucky. Mais le problème, c'est que Lucky qui a une attaque vol. Comme Andreas est mort dans l'épisode 12. Ah là là, Andreas, tu me manqueras tellement.
En tout cas, vu qu'il y a eu 2 semaines de vacances, et que vous avez l'épisode le 3 mai, et puis cet épisode sort le 10 mai, normalement, si tout va bien. Moi, pendant ces vacances, je suis parti à Bruxelles, en Belgique. C'était cool, mais j'ai pas pu avoir les bonnes frites belges. On n'a pas été dans une friterie, on a été dans des restaurants un peu de luxe, le restaurant Cercle du Voyageur, et puis c'était et puis Nova Café. Et un restaurant libanais. Non, iranien. La nourriture iranienne est très bonne d'ailleurs. Ah, H évolue. Ah, c'est celui-là qu'on avait affronté dans l'épisode. Oula, je me souviendrai plus. Où on avait perdu le deuxième Magikarp. Nice. Je crois que c'est déjà sa forme finale, hein, Terza. Et il est bien sol et dragon. Alors, hop, on va soigner Lucky. Ensuite, je pense qu'on va aller retourner dans l'autre ville. Je vais faire une ellipse pour vous, parce que je crois que je dois reprendre le bateau, et puis le bateau, je crois que ça prend un certain temps. Ça, c'était pas prévu, quoi, qu'il m'emmène le bateau, et puis que du coup... Oh, putain, le bruit de l'eau est fort. Il me casse les oreilles, le bruit de l'eau. Waouh. Bon bah du coup... C'est comme si l'eau me dit ta gueule, hein, c'est... Wow. Continuons, du coup on peut pas revenir en arrière. Bah on reviendra en arrière quand on pourra. Toi, j'étais un dresseur de renom, jadis mes gosses ont eu mes Pokémon et maintenant je savoure une vie paisible. Donc c'est la cycliste qu'on va devoir affronter. Je vais quand même m'entraîner toute la journée, aide-moi à m'entraîner. Et ouais, donc... Ah, est-ce que je vais la toucher vu que Torissa ne l'est pas? C'est ce que je pensais. Ou pire, je fais... C'est mon chat qui a fait tomber un livre. Et maintenant donc... Fénardant. Oui, c'est le Pokémon Feu-Vol, je crois. Est-ce que il y aurait par hasard, parce qu'on a eu un vol plante, un vol feu, et puis il y aurait un vol eau. Alors, on va juste retourner chez la grand-mère pour qu'il nous soigne. Bon, c'est pas une... Ouais, c'est une vieille dame. Hop. Mais calmez-vous avec le son de l'eau, putain. Dans ce jeu, dis donc, l'eau, il a le volume x2. On aurait pu avoir un Doudouvet. Et Doudouvet, c'est vachement fort. Hein. Il a le talent farceur. Tout ça pour 84 XP. Mais vraiment, waouh, super, monsieur. Voilà, le combat qui a duré des décennies, et c'est juste pour
quelques PV. Puis je pense qu'on va... On va échanger. Parfait, comme ça, c'est nickel. On peut aller là, et on peut aller là. Ça va où ici? Ça va à un endroit... Oh, tunnel! C'est cool, tunnel, comme c'était. Putain, mais l'eau, il est vachement fort dans ce jeu. C'est hallucinant. En tout cas, on a vu que Rapki était plus physique, il me semble. Donc, tunnel pour Rapki, ça fait du bien. Est-ce que j'apprends aussi tunnel à notre Lilou? Je pense que oui. Puis on va vite partir de cet endroit parce que j'ai l'impression que ça nous casse les oreilles ou vite. Putain, what the fuck? Mais il est trop joli ce Pokémon devant moi. Et il est vachement beau, notre H. I'm firing my laser! Mais un truc que je comprends pas dans ce jeu, j'ai l'impression que Buldo c'est une attaque super cheatée. C'est fou! Buldo est une attaque super cheatée, il fait la moitié des dégâts, c'est pas possible! J'ai pas vu ce qu'il m'a fait, je crois qu'il m'a fait tir debout. C'est air glacial qui me fait. C'est vrai que j'ai tenté un peu un risque là. Oh! On aurait pu avoir un nombre autant. On aurait pu avoir un nombre autant. Non! On aurait pu avoir un nombre autant! On aurait pu avoir un nombre autant! Ah. On est d'accord, hein, je peux pas lancer de Pokéball. Hein. Ouais, c'est bien ça. Faudrait que je lui apprenne une autre attaque parce que je viens de voir qu'il a que jet de sabre, rugissement, ténacité et pied tout seul. Je peux pas apprendre. J'espère que c'est un peu logique parce qu'il a pas de bras. Non, il peut pas apprendre. Attends, Luan peut apprendre à repiquer. Tranquille. Il s'est dit que c'était un Pokémon vol. Non, mais c'est pas possible. Ça, j'ai pas beaucoup d'attaques, hein, quand même. Ah, je peux pas prendre l'arsen. Bon, on va prendre retour. Hein. Comme une petite attaque. Ah! Elle voit des martiens. D'accord. Tout ton Pokémon à toi qui ressemble à un martien. Ah, c'est vrai, une petite attaque roche là. Ça aurait été cool. Wow, alors c'est vachement fort sur insecte contre un Pokémon dragon là.
J'ai l'impression que des fois dans ce jeu, il y a des moments où les Pokémon ne m'attaquent pas. Ah, le fameux Grimaçon, que son Buldo est vachement fort. On va voir si Rapki... J'espère que Buldo va pas faire trop de dégâts à Rapki. Si je perds Rapki, je serai très fâché. Ça va. Ça va, ça va. Limite, j'hésite à évoluer Rapki. Oula. C'est pas un peu qu'un seul ce truc? Ouais, c'est bien ça. Du coup, en soi, est-ce que j'ai vu les Rapki? J'hésite. Je pense que oui, finalement, il a tunnel, c'est une bonne attaque, et puis on a sûrement une CT CS plus tard dans le jeu. Alors, pour évoluer Rapki, j'avais vu dans le doc. Normalement, si tu lui donnes un lait de coco, voilà. Oh putain, ça change direct. Waouh, putain, il est encore plus vénère. Oups. Je vais juste regarder le résumé maintenant. Oh putain. Tellement il est malicieux. Ça lui correspond tellement bien. Ah et d'ailleurs, Andras avait Zénith. Maintenant j'ai plus Zénith. Il a combien? Il a 69 d'attaque. C'est beaucoup, hein. 69, c'est un joli chiffre en plus. Et elle, il a 35 et 47. Ouais, je me disais, elle a plus d'attaque spé. 30. Mais tu vois, 30. En fait, c'est plus un Pokémon défensif, notre. Elle est 48. Donc elle est plus spéciale que physique finalement. Oui, il a des bonnes stats, hein. Et il a une bonne attaque spé, lui. Bah dis donc. Lui, il faudra pas lui apprendre séisme, du coup. Faudra l'apprendre Tellurus Force. Et DP, c'était une attaque que je connaissais pas. Franchement, DP, moi je pense que je vais le... Si je fais des combats stratégiques sur Pokémon Stadium, non pas Pokémon Stadium, Pokémon Champions qu'ils ont annoncé. Et en fait, Pokémon Pokémon Legend ZA, ça a l'air assez sympa finalement, avec ce qu'ils ont montré. Je peux descendre ici ou ici. Ah, bon, je me mets sur je savais pas qu'elle allait retourner. Après, c'est vrai que le Jiki est quand même vol normal, hein. Du coup, pour les Pokémon combat, justement avec Fraplatas en plus. Oh, joli comme animation. J'ai un peu peur de maintenant.
Bah dis donc. Frappe athlète, ça marche selon le niveau, hein. Je peux pas mourir à cause de ça. Si tu fais un coup critique en soi, je suis mort. C'est bon. Mais frappe athlète, ça fait peur, hein, quand même, comme attaque. Faudrait que j'apprenne à mes Pokémon une attaque poison. Pour les Pokémon fées. Je parle pas beaucoup, je sais pas pourquoi, parce que j'ai vraiment rien à dire. C'est super fou. Non mais parce qu'à Bruxelles, bah, je vais vous expliquer les vacances à Bruxelles. Il y avait à Bruxelles, ce qui était qu'on a retenu, c'était quand même les musées qu'on a fait. Et puis le musée il y avait le fameux musée de l'illusion que si vous avez vu des youtubeurs faire des vlogs là-dessus, où il y avait vraiment cette salle avec avec tous les miroirs autour de nous. Du coup on se voit de milliers et de milliers, comme une attraction, hein, le labyrinthe de miroirs. Je trouve ça fou vraiment. Et puis le fait de la salle où en fait tu te mets à deux, vous êtes plutôt côte à côte, sauf que quand tu prends la photo, il y en a un qui est plus géant que l'autre. Il va prendre Châtiment, c'est bien Châtiment. Je sens que dans ce grand champ de blé, il y a des objets assez cool. On est toujours dans la même route, hein. Je regarde. C'est bien ça, on est toujours dans la même route. Là, je suis un peu obligé de jouer quand même quelques heures parce que faut que j'entraîne mes Pokémon. Et du coup, le montage de ces vidéos, je pense que je vais surtout filmer pendant les mots où je parle. Et j'ai fait une bêtise. Je viens de remarquer maintenant, en fait, là, je voudrais changer. J'ai oublié de changer les sprites. Attends. Voilà. S'il te plaît. Ah, ouh, elle est toute petite. Voilà. Voilà, là vous avez les nouveaux sprites. Après, les Pokémon ont évolué pendant cet épisode, hein, évidemment. Mais voilà, au moins vous avez les sprites qui étaient logiquement durant cet épisode. Que j'ai oublié de mettre. Hein. Il fait pas tellement de dégâts, hein, mon H avec retour. Même pas H. Mais c'est sûr, hein, je l'ai tué dans Super Mario H. C'était l'époque. Oh, je suis tellement triste d'avoir que mon rush du RR à Super Mario H a été en fait j'avais trop de rec avant et puis j'avais oublié d'effacer et puis du coup le rec de Super Mario H n'avait pas enregistré. Surtout que mon point de vue était cool, j'avais fait 3 kills donc Super Mario H, j'avais tué Luan, H et comment il s'appelle, celui-là qui fait tout, qui fait les... C'est pas Disclo, c'était Nilaxio, ouais. J'avais tué Nilaxio, mais en fait dans ce UHC, ce qui était impressionnant, c'est le fait que en fait tout le monde à la fin n'avait plus de gap et il y avait que Sifman qui lui avait le comme rôle Papy Champi. Et Papy Champi avait un rôle qui faisait que qu'il avait plus de cœur pour chaque camarade qui meurt. Et surtout qu'en fait, Ash, dans l'équipe que Sifman était, c'était Ash, Sifman et un autre. Je crois que c'était peut-être Hydrogène ou un autre. Et du coup, en fait, Ash, je l'avais tué Ash, du coup, il avait regagné les cœurs. Et puis l'autre, je crois qu'il avait perdu aussi. Et du coup, en fait, comme ils ont ressuscité Sifman, en fait, le rôle avait gardé les cœurs qu'il avait gagnés précédemment. Du coup, en fait, Sifman avait le plus de cœurs sans avoir besoin de gap. Du coup, franchement, c'était un vrai truc. Et puis, vous avez vu sûrement le trailer passer sur la chaîne de Luan.
le trailer de Super Mario Bros. Saison 2. Et j'ai très hâte que cette fois-ci je filme, que j'ai pas de problème d'enregistrement. J'ai pas lu, comme j'ai pas concentré, c'est croissant. J'ai fait une petite coupure. Du coup, il m'a bien empoisonné, il m'a bien mis bas ce Pokémon, dis donc. Je vais envoyer notre Satax. Oh, il a corsin ce truc. Donc je parlais de la saison 2 de Super Mario Bros. Que ça va être cool, je pense. J'espère. Je crois qu'il nous réserve plein de surprises. J'ai encore pas lu. Ah, c'est un duel. Est-ce que j'aurais pas dû faire ça? Non, c'est tout bon. C'est tout bon, c'est tout bon. Je vais juste le soigner. Et puis c'est vraiment utile ce lait de coco. Hein. 50, il y a une super potion avec une guérison mais en plus faible. Donc franchement c'est une très bonne idée d'avoir mis ça dans un fan game Pokémon. Mais il y a 2 fois le même Pokémon à chaque fois. Après, est-ce que j'aurais dû Ratki? Il est haut poison en face de moi, alors. Ouais. Ah ouais, je le fais vraiment pas beaucoup de dégâts. Magnifique, magnifique Rapti. Oh, Balgraine. C'est pas physique, Balgraine. Ouais, c'est pas tellement incroyable. Je joue en plus, il y a eu pas une attaque plus forte que Balgraine qui est physique. C'était l'attaque que j'avais appris à Mascarade dans Écarlate. Bref. Je comprends pas les dresseurs qu'on a en face parce qu'il y en a des qui nous ont des Pokémon niveau 26-27 et il y en a des qui paf, Pokémon niveau 24. Je le trouve tellement stylé ce Pokémon H qui a Terzar. Je trouve qu'il en fait il a une tête de dragon mais il a une tête de cheval aussi. Et j'adore le chevaux. À l'époque, je mettais aux intros, quand je faisais des intros YouTube, mon Insta et tout ça, mais il me semble que sur YouTube, j'ai laissé mon Insta dans les descriptions de ma chaîne. Et vous pouvez justement voir les photos que j'ai fait à Bruxelles. Et puis je fais quelques stories sympas aussi, où je montre aussi mes autres gameplays de d'autres jeux que je peux filmer en petit format. J'ai encore pas lu. J'ai envoyé cet axe. Hop. Tu viens, viens. Coucou. Il n'y a pas tellement de réalisme dans Pokémon. Parce que Balayage, je suis un Pokémon qui n'a pas de jambes.
Et du coup, Luan a plus d'XP que notre hache. On a gagne vraiment pas beaucoup d'XP en tuant les Pokémon. Là, on pourrait tester le fameux truc que je voulais. J'aimerais tester, ça marche. C'est un truc que je voulais tester dès le moment où j'ai capturé ce Pokémon. Parce qu'on est d'accord, en regardant notre cher Lucky, il a le talent insomnia, empêche les Pokémon, le Pokémon de s'endormir. En plus, je l'ai appris du coup repos, logiquement. Si je prends repos, je me soigne automatiquement. Sans que je m'endors. Ou est-ce que c'est pas possible? Faut que je teste ça. Voyons voir. En fait, du coup, j'ai une attaque qui sert à rien. je pensais pas que ça marchait comme ça. Du coup, en fait, ma stratégie ne sert à rien. Bon bah, du coup, j'ai appris une attaque qui sert à que dalle, notre Lucky. Cette musique. Villeneuve, paradis nostalgique. Donc là, il y a le champion. Je trouve que c'est dommage parce que dans la ville précédente, la championne de type plage avait quand même une maison plus iconique. Et puis là, c'est encore une sorte de vieille maison d'arène. C'est un peu triste. Je trouvais que c'était stylé de faire des maisons d'arène un peu d'un style différent. Et c'est fou que le bruit du vague, ça remonte d'un coup la barre. Et je peux pas fixer ça, hein. Le bruit de l'eau dans ce jeu est vachement fort. Ouais. Bon. On sait que le prochain arène est du type acier. Le problème c'est que je crois que j'ai un seul Pokémon et après les attaques sol c'est super efficace contre l'acier, non? Donc ça devrait le faire. C'est quand j'entraîne Terzar et Rapki. Rapki on l'a fait évoluer, du coup il est à sa dernière stade. Je crois que tout le monde est à sa dernière stade sauf Luan qui évolue avec une pierre nuit, il me semble. Sauf que je peux plus revenir dans la ville d'avant. Il y avait plus de bateaux. Une vidéo un peu plus calme aujourd'hui. Je sais pas si je retrouverai l'énergie que j'avais eue dans l'épisode 11. Tout dépend de moi parce que faut savoir que je prends toujours des médicaments depuis un certain accident et du coup ça me tranquillise. Et je crois que le moment où j'étais super motivé, c'est vraiment quand j'avais beaucoup d'excitation, en parlant de justement être content de jouer, content d'avoir fait des vidéos, tout ça. Là, quand j'ai pas cette humeur là, je suis toujours un peu plus tranquille et je me concentre un peu plus sur les combats et tout ça, et puis je parle moins. Et en plus, en fait, je pense qu'en fait, si j'ai envie de parler plus, il faudra que je trouve des sujets de discussion comme je faisais quand je faisais des RR sur Minecraft. J'avais toujours, je parlais toujours des trucs, et puis au fait, j'ai l'impression d'avoir dans mes RR ou un peu fait le tour de ce que j'avais vraiment envie de dire, parce que, comment expliquer, j'ai parlé sur la future génération, j'avais parlé sur les sentiments, j'avais parlé sur les émotions. Ça, vous pouvez trouver dans les Avengers UHC saison 2 et la future génération, vous pouvez trouver dans le RR Loup-Garou. Puis après, en soi, j'ai pas tellement... j'ai tout parlé un peu des sujets de ma vie, tout ça, puis maintenant... Mais en soi, peut-être prochain épisode, je parle un peu plus sur moi, en soi, si ça vous intéresse. Et puis vous pouvez toujours les skipper, hein, si vous voulez que des combats et tout ça. Je verrai quand je vais monter ces épisodes, je pense monter selon les principes. Je vais devoir vous redire au revoir les buzz et les girls, c'était Zegboy, profitez de votre dimanche. Let me see you better poop when the beat drops.